ogosaro kwiga kwa mwana omunyaruka ingoga neiri gwetiru ne chingaki waitiru ne chingaki asegencho bona ige bintu bya chenchire bintu bya bire digital amangana ali chisokoro chitu cyarenge gukora bona igatari ararenge agokorwa ega se studio ndimbwata bagandi bande bekirega se studio nteto togende yamase chinkwana chitu chiri tukuri rero patatebenga barabimbara byaba nkayiga bakurwa nende eri tukuri gorekero barenge gucengera litukuriga lyo gukoro gusaro kwa bana bayiseke gusabana banyaruka mangana kyali basangete ayo nabarigi nabatabenga nchwango musange nento batega libenka yo mugusiba tegerete gusento konya bangi nabayiga tokonya bagakabiga baito baguci basara abana biga banyaruka nande bikore bigo byo gusara abana banyaruka muncho motega biguci byakorekana mono ekera abana baito barasi cirusa karibu sare benka yo mugusi ngongo cyaganere anchake kurwa na kyokoruko baba abatagereri wakire yes Nkoroku Rosemary Osano okorana International Solidarity Foundation ye okore project Kisi and Nyamira chikaunti cheito ntobwate project ya Muungano Gender Forum onongo korabuna as a project assistant. Okay, yeah, aya karibu sana menka yumusi na kirenda yaba okoroka Bia mano na incha samarita ngoro kumeri mumanyi biro ya mitata abire toko karega snake mbigo koro kunga International Solidarity Foundation na se project tobwate koro ku Muungano Gender Forum. Okay, karibu menka yumugusitima ito semo igwete ngamurenka nto igwete ngatore aigano enka yumugusi ekyombekega kino nkikyo okora specifically ekyombekega ito tokokora mangana yoko egeria abanya Kenyoro asoko baegeri amangana y'ekisegi kya nyomba na mono tokorigereri ugosaro kwa bana baiseke na twakorire chi project koru 2015 ase our partners baokora Kisi na Nyamira counties tokora kigasi ne chukuru ne byombe ne chikanisa na mono na sechinyagitari aso kwegeri abanyakenyoro aso ko basomi egere banyare kumanyanga obobemboro bibore aso kisegi kya nyomba na ogosaro kwa bana baiseke igoroneri tukuri arengeri nene liugo chengero gosaro ko kwenekinga ebikore biga byo gosara bana banyaruka nkwera bire korwa se chinka cheito korwa se binyoro beito Kenya ngimanonye nensengima because chinsinjire tari Kenya yoka umuchando yiga bugo sara bana banyaruka na kirnalenge kurigeri according ne kyombekere kya UNICEF ekegotabanga abana banyaruka chimilioni nye imense ya Kenya abanyaruka mona bangina already gwikira bono iga baheteiro mochando iga goseni go basarire na kiye kogera bono iga chi United Nations ego sponsor chinse chiga chinde including ense ya Kenya kwene kibinango kura bari mochando iga bugo sara abana banyaruka litskoli goronka imwarengega mangana kyaya nka imwarenge litskoli goronka imwachengerete litukeli asiri tukori goro twarenge Kemera ase skuru koro kungentanda primary twarenge twabata bangina nabagaka korwa se ekenyorekyo asoko baigeri igoro ryo yoko bwaterana nabagaka nabamura asoko korengane yayo gosara abana abaiseke na twabwate abageni barenge kokwanira muroberio yo abatenenerete abo barenga bagaka no nabo barenge ko basomi egere baorokinga barabu babire buna role models na barabu na kibara engage kusiko bwaterana nabagaka bari barase Kenyoro asoko koro muroberio yo ntwabwate abantu abange barenge gwetani 200 abachita bagaka nabangina ntwabwata bagaka na barwa abange aberuete na barenge gosiboka gukwana ngenganeye na kugikirenganeye nga tutakere konyekora. Okay, thank you. Bona kirato ko enda singana yiga yo gusaro kwa bana banyaruka ogosaro ko kwa bana banyaruka obobembore borabyo boche bwatokekera bana biga basarirwe ubuyabonde bwensi utareka sobe ubuyabonde bwensi korengana nabangi nabayiga baito be Kenyoro nabagaka bayiboli baito bakumiki getambukere kiga kyo gusara bana banyaruka coding na barabo ubuyabonde bwensi mburi bwo gusara umwana umunyaruka ometege nto bago cha bateba
kare ekere baringe gokora FGM eba minute it was a transition ona seborobu konyora riri no na masomo ataracha ba maintegente kenekia no nyoboria bagakabaria bakoro kare bakasalira omwana ikire miaka 18 ba mo prepare kwa gasomerigu so go justify kwetira masomayo they did a cut na normally ntumente tokora type 2 onekere baringe gusarwa bono kwa bate kwabire bono omonto monene ase chisemi chiri bagasomerigu but buna masomo achete agasoa ase boniga nambara boboka nabo bago justify buyambo iyo so according koro ase boniga mubuli mungina kali ase barabu no ns chitabi their values ncharinge maintained bono okoba basare tu but ase boniga ebinto bya chenchiri boniga nabo gusara omwana according to them na bagoteba kokonya omwana utasarika but bado nabo kumasara asareke oyo nde nabatako batasarwa akora amasomo abo muntu omya akonye kenyoro. Now I want us to look at the side effects cy'ugusara omwana omunyaruka obobe bwo gusara omwana omunyaruka oboiga bogerete ebuna inwe kyumbe kino kya mungano gender forum na ragabo na chi stakeholders ebanta bange beso kirime yensi ya Kenya no nisiko yensi ya Kenya kwene kinga ngokora baro muchandiro gabo gusara abana nyaruka chi side effects kichi chigo cha sabana banyaruka ekero basalirwe to what a long term na short term so ekero gusara umane nyaruka amanyinga narago charu abande mbaro bakuru amanyinga mbaka basira abande okonyora liri akinire dia guchikonyora omwana ndo bwate labor pains chikomenta of which onyora omwana ekero bwate labor pains chinyinge abakonyora omwana otwarire emechando ekera agokina even coming to conjugal rights muntu tari gochosi bokase nyoma yae goteba nkia wetera so normally oboli omongino yongora bakogotebi nche mwana munga ka bwate room yae na nche bwate room yane gento bata understand te umete FGM neregerete ba even babwate separations asi eroom ne binto binde okonyora liri osalire yo nando konyagokina during labor nabo gocha gwatware gento tokoroka fistra ogocha kwanyora watandikire kwanyora ubwate fractures chinyinge echichikogera kwatwara fistra of which ngoa kere serikali ya Kenya and World Health Organization whatever like nabo korwali u fistra so totaranyara toteba basubati batware fistra we can to bwatrane to FGM twins. Okay, thank you so much Mary. Ntete bono togende tukwane deeper igoro ye thema yali ngeli tukuligarekera mwali kunyura litukuligali ogusara kwa bana banyoruka nga abagaka baitu nabamura mbabwenerete bache batubwate si elikwene kibunango kora tore umuchando yigabu gusara bana banyoruka. I want to ogere otwerera sobi muno nganchera kya abagaka baiga baitu baratokonya soko kuru umuchando yiga. Asogo chakera mura nago teitwa chagete chi project kuru 2015 mekutane menge toko genda kwetera kuras chikanisa ne chisukuru no ne kenyoro ritokorangeria byombe biri byanka bache to sanga masamangana iga konyora abantu abange bagocha semekutane ina abangina abaga konyora bari babere asabangina 10 konyora bari batano asabantu asabangina bari 50 na mwenyore clip ngeri kiaenda round aso mwisike naro rugoitwa nabamura nga okanita abaisogosaro agaitu sana egente kike gatara sana kero monto na igweta bo bakarana na rocharo abakenya bakahoroki mixed reactions kero monto akahoroki ukogechugwa kwaye ngangi gekogera umwana uri agoitwincheri ngabuneri na sande tokogenda kwigwa bagaka bunariri gwateba nga umwana nabakwenda usaru tukanyora mugakonderi ndogoteba nga agochiesa isiko no mwana tamanyeti ari umwana gusana chitaga saru igo no mware akona gochiesa no mwana tamanyeti ndi achitaga saru igo asokorigereria mangana yonsi nabakorera ngabagaka bare nengencho sana babwate chinguru asogokora mangana yiga na kero tokanda semekutano nabuba uno yomindateba nabuba gocha bateba nga abangina batamire bachire jikoni na bangina bari komanyanga inki gekogera gose achire jikoni bari konyara ko relate nga gose no gosaro kori kwagerete kwagerera bangina batamire gochi jikoni igo tokaranga okobwatera nasa
amona bagaka ngotokonye sana ase gukora mang'ana yaiga mbabu abagaka nero motu bw'enyomba kore Biblia omugaka nero motu bw'enyomba na asoko ikaransa kwa mwanga nkikeganire gukora ase nyomba omugaka natakere ko involved dan gotigera abana omong'ina bwa mwere bweka kwa mwa otamigo so siri omwana ochi kumusara omugaka tamanyiti amaene nabona rinate banga omugaka ero maite gamaite ngo mwana igakari Nairobi omwana igakari umusubati omwabo omwana igachete gokwani babo omwabo kumbo omong'ina igagete plan omwana igagasarira omugaka atamaiti yes ibintu bune ebyo ngokorekana bire yes igo abagaka naba mwimu kuri nyomba omugaka nero motu bw'enyomba achangire nere nga nkoira toro omwana oyo gosara gosentori kumuira igo abagaka baise gocha kuri nyomba banyare kobwaterana banyare gotokonya aso kwa mwanga bana abaigamba iru gosarwa na kugenda se buna chikanisa chi ase ekenyoro okonyora abagaka bange nabo bare abarai ase binyoro korubuna abachiva abasabchiva abange abatureti okonyora abantu abange nabagaka omong'ina oranyora yomo gosemba bere barasobora yobo igo nabarabo toinse kobwaterana nabarabo nabo bakonyora gotenenerana goetiri chiko go stamp authority nga bana richiko nariro ririkore gasi egera abana abamba iru gosaro igo nakikerekerenge kenene ng'ana kitoko bwaterana na abagaka na kugenda sikuru na barabu ngosoma itore abamura kero bakwendanga karo mwana karamiru mwana karamiru egesagano yo tarasaro alikora mwegesagane igo none kero tokwenda sikuru tutagete tumere nabamura ase sikuru bari abake so that kero bakwenda inka mbana koramo mwana uri omwabo okanire ngatari gochigo saru mbana komora megesane so that tanyara gosoka gose ko humiliated nganchine gesagane tingarogeti echigo changira nera chikwaruki ya igo nakyo kwera na abana korwa mwana mokomo mura mbakabo gaka banene tutaite ko engage eritonyare ko bwaterana na baro basa gukora ringaneriga. Okay, thank you. No bwatengane nde igoro ya ubwo bwaterana nabagaka baito gukora umuchando yigantara abategera ichisimi tocho chisimi chabategera ko kigenda tokomesaga iganya ko bwateri bondi lyonse nabo kubolia gochagiga studio tonyare ko tugo kuyanele reason nande ndatebe tu tagete ko chake campaign yo ko involve aba murana bagaka number one they are family protectors train abana banana bamurabake abakonya bago protect their younger sisters alafu egento kende men are the consumers orenga abategereri mongi wete community so if we are able to korenda bana bachinyaruka mambi nabo konyora tubwate familia erengia alafu egento kendo konyora tukwengeje men mente kuru 2011 irichikeririe tetu Kenya twa chi radio chi TV abantu bande buna bakorega sibuni yaito banyarire bagoteba effects and legislation batebire oduboli onde once na bagotena ama interichiko na ama intechi effects but bono we are looking for new strategies akiboni ga noenda anti-FGM bodo kwara na kitokara tubika bagaka batokonye no genda UNICEF bagotana kitokara bagaka batokonye so that is what tukarana entunto tigara maiga tonyare gukora ikenda abande bakora it's a new strategy gotokonya tore gusentunyara okoro bukurumo bwa FGM ante turi rasi bari batabwatabuya asegencho gosaruko igantu batebanga nkubwate effectively gocha yatwara gocha self y'umwana umunyaraka gusomungina nchira chiche aso muntu uri tunde nkayo mu gusifa korutwa chagete ubwatere nchira buna twikirega onyore ekere omuntu ogoshikichendo landoa alafu kwanyora omonginogo aida akoigubororo aida gosega manyinga muru mbaro konyora mbaro bakuru amanyinga agwetia manyinga manto muntu osalire angebuna amakara amureira amache so abagaka bali muta understand it like ekere kwanyora umuswati ochire FGM obonete ko mu prepare mapema motebi no eke mambi meterero koroka na smart mente mugode no neriuga rero moterero ntete nkogoki omuntu aba psychologically prepared so the challenge okonyora tubwata abagaka bange njira bangina bacha baratomonyera eruru asarenge oyonde kwa mutire gasiri tukori manyomba koko ikamarwa ategitago agokonye wono kwanyora eromo nyene tari psychologically fit to have
to have conjugal rights. Bono metakunyara orina. Yes. So nyotari gukorina ero bwato gotebi sawa ekora. But in the process friction in erororo sometimes mpaka na bekwenda deeper konyoro kwa kunira mo utangaire koru amanyinga. And the moment unakonya kogendera muswati na bokonyora actually cancer, if you want to avoid the cancer bagoteba avoid sex, but of which you can't. So if you don't prepare muswati ugo aike even if ukifanya tendo la ndoa eko baraisi muswati utari chotwara friction atari konyara kumuumiza ne abatari kurumanyinga no boroboli mabi nando taketa okwa gotenga matukondara dara babia. So preparation ene challenge to bwate na kitwate baba kaka kimwanyore mungano gender forum masekinyuro incho to discuss ebintebi tonyare ko batebi nyogotagete kwa nyomire Rosemary na salire prepare Rosemary oyo mapema so that by the time we kamaro abana bakonyora muswati unale ready na tokonyara komumiza ana bakonyora wapunguzire ebintebinge for example buna kurwa manyinga wapunguzire maybe gobororo bolyako iwa wapunguzire no ya cancer ebintebinge na bakonyora wapunguzire kyera kwabere trend ko handle muswati osalire. Okay, thank you. Libolindire gante tokoli. Is there a link between FGM and the risk of HIV infection? Of course there is link ya FGM na HIV. Yes. For example, omuntu musaru muri abasiko sembato tobane and you to mind status che abasangi abaino moko saru na barobo na bakonyora oyo moino onyoro bwate virusi yambokeranire nande nabora anyore FGM akero liri tendo landoa nyatobeti prepared buya and you are one of your partner oyo moino na bwate virusi and nabokonyora enga keyu because you are not prepared well okomizire abokonyora nande virusi biko biweteroro. Okay, thank you. Yes. Aseri sorry rikwa bori tigankwanire asomo kwani tutobate igoro ore ko oyo muito na kwanire tebuna Rosemary na ra kwanire amangana intimacy. Kero toko kwanira ringane riga bagakambare bagotebinga ogoika kero mogo kora tendo landoa engabuna egadio korina kwa mulima egoika gati ya kwama so umukwane ntigoro natebete ngamangana intimacy yatwatebera ngabagaka abangina bachire jikoni akwanete ngagotebanga abagaka kero konyora kumugaka umongina gosochire jikoni gose kwanyora tagoisanegeti gose toisanegeti kuri nyomba nkwendore gotema sanga asebisa kubiribi biribi tarogeti oigunge tofauti nerororo kwanyora nga HIV yachire gwetera sengencho ogosarwo kunga toisanegeti kuri nyomba musubati warugete kwenda sanga gwachi gotema kwanyara kwa rentruburire we HIV nyomba. Okay, thank you. Ndaite Mary okwanire nsemo yiga ya medicalization na FGM. Medicalization nogosarwo kwa bana abaiseke gwetera sichinyagitari kare ntwatebanga kare n'abasari bagasarire egenka kurige umunyagitari gakwa murangirike mambi saa 11 ogokorera omwana egaike gachenchi nonye n'emyaka yo gusarwa kwa bana abiseke bari barenge 18 mbaka rero yikiro nonye n'umwana bw'imyaka ene nonye no yobw'imitinyi kwigore ng'omwana nachete gusenya gitari agasarira nyagitari use barigi omonyagitari ocha ko gusara umwana nyomba abagusi ntora bakongusana kerege nteke ngao ke gocha twatema korente keteke ngao egere twaranga ekenkere safe ake korengere ringa nyagitari nere safe of which is not safe akoro kango gochuteri goro nekinarenge korigi or nyagitari mko kabare batebanga apande tokwenda twakuni kende nke ya nonye no gukuna kuoka getari for medical reason it's still wrong. It's not safe in the hospital kurusiri nyagitari usego chuti nyagitari ngetwenda twakuni sindane egero tetera manyinga mabe so it's still not safe.
because bado iko na effects. Igase studio nigo tuli nabageni korwa se muungano forum muungano gender forum yes abaiga bachirega igaba kubwatarana barase campaign bachakire campaign yo kubwatarania bagaka baito asogo koro muchando bogo sara abana abanyaruka watabiruga ngo gusara ngubwenerete asenge nchungo cyo kuri kwaleta side effects au nchire short term nchire long term chigo chekero umwana umunyaruka asarirwe gatiye bintu binde binge kigema gwikiranga nabo none gusaruko iga ko gusariye inyomo yes inyomo nabe gusariga kigema ekere ikire chinga kicire mwako genda mabuko unaba mintu bate bagatiye bintu binde binge na muungano gender forum etogokora open forum aseme kutanire open yes. Onde bwensi ogocha aseme kutane iyo bategere robo semi obu buna bondi ganto bote project yere ko 2022 to 2025 yes. Ase chigwode chinotoka before that period asoko somia abantu continuously yes. So, because buna muungano gender forum to bote different topics uno motinyo yiga to bote a topic ya FGM yes. Asitogo chikokora bwasina teba tokokora with our partners na March tokore a topic ende ya parenting yes. So that twakora rotational in those areas okay yeah. Na ndena boliri bonde ngana ki merobiri kiri mubegete kwene kibuna asethemu ye gatobwa this time round yugo partner nabagaka nabamura merobiri kiri mubegete ligwikera bamura bayiga nabagaka ase buna boni garero nkwenda tore ase siko mwego kora mara nikegogi yes. No tobote forum mugaso ya sanane bari bagokora mobilization korwa ase chief ne project officers bari bagokora ororo twabatetinga batarget mobilization mo abagaka bacha bange asomo kutano yo na ase chiskuru na bara bwasi buna bagokora chigasi chiskuru yes. babwate strategy nga club for example babwate clubs bakufomunga boys bache asomo kutano yo egere na baro basomigo okay thank you no bata komenda ko ndetse tararense meyo okay ekero tokukwa negoro yo gusare kuga kwa bana banyaruka asensi ya Kenya engane yiga ogukano ko yo gusare kwa bana banyaruka igo kwa bete declared illegal omwako 2011 ekero togocha bona sensemo ya law nkikeri penalties nchira chechi go muibuli otegere to bwate kirenga kyogo chiko saro mwana munyaruka aise kumanyekana nkya ku expect penalty kechiga ku expect kurwa serikali ntara kwana about the law yes. Yeah bege to 2011 yes. Ngwakira chingo bisane president yetu William Ruto yes. On Sunday actually atebete FGM is not a conversation ebonete kokorekana at 21st century na agatwashwa an organization ane parastate gokora to issue on ending FGM yes. Administration ya ina bego to support so it means even from the president yes. wanchire gokonya abantu banyareko end FGM so ngira nase 2011 irichiko yes. Kenya ya formative a board anti-FGM board of which in a simple way yes. chake bintu biribiko biragero bwatu number 1 no mugusi onyoru ni tool chiri chikwaru kyomane nyaruka yes. ine offense punali ogosama gasi bandembaro bagotumika obwembe ebintu mbiro onyoru na birobyo that is an offense yes okunoko nyoruko nenchi tools icho okunoko nyoruka igotora ikirani kebekyo adorakora obibwate yes. Omanyikanite okubwatwa yes. Oso irukotini osomeru ofungwe miaka itarimeke within more than 7 years okay alafu ayo monyene totebe ni manyite Cynthia nkwarukiwari na tincheti ko report but ni manyite Cynthia mwana Cynthia nkwandararukiwo kai inganje maitengo mwana we jirani yane ngocyare ko gusarwa tinga koroboti igora nchene nyorra sako kwa nyorra sako na naboko bwatu oirukotini ando gufungwe miaka etarinse y'imyaka 3 alafu oche kwarenge gutara yes. Na ikiri mumo chionjo banchiri yes. Mwabanchiri egetendo kia FGM gokorekana kiarenge na bonko bwatu na bali barengoro so being in a scene site toka nipo site yes nisengani yeo kolekana yes iko bado hata mimi mangana netindi asagia turi asagia narona moko bwatu mwensi mo somerwa mashtaka mo gwege fungo nkorengi gitari miaka 3 miaka 3 gochigoro so generally
kubwatu nkoro Yes. na ndo gosibu ose gwakwe fine korengi more than 200 Mary nyo no bwate chibese chibu no mugusi 200 what? 200,000 200,000 ose gwasibwe miaka yunateba. Yes. Okay. Na komenterani nayo cross border. Yes. Keri wateba ng'omwana gotambuki gugochia se kenyore keng'ao. Yes. Ari amanyete ng'ari tingochiko bwatu barabu mbari gokora ogosaru. Igotambuki omwana gose ngochi bogere mate ase ogosaru kwa bana besike botari gokoreka oire gose no omoise ko yororo ochikomasarira ororo. By the way, that's a law. Naro chinende nonense ya US edineli chikunga oise go korusi omwana oge sense yega bamanyanga iko kwa rusi omwana oga sense ya US kwa muleta gosenense kwa muire ense ngao ne kirenga kyoko chigosaru omwana oyo bado iko kwanyora sako katia machikanda mange. Okay, thank you. Tumaitu mancho matere chitekando chetu bwatege gachikendo tokumnya kwa kege machisi michino chinga kichako na chichiganto tara na nali bakalio mwali gego cha sabageni abayiga batotebidinga nalio mwali ndali lyo cha sole ayenkera kikeli bwatonya ko bwatari bole woso commentera konde wensi kwana na inchechi namba chane che studio ni gongi golete 0706181822 na 0796988630 eyo nero enamba yabangina.